Ye, happy Eid Mubarak. Tahun ini anakku sudah 3. Makin repot kan bawa sholat idnya. Nah, sampai sungkeman juga repot. Tapi disyukuri saja. Alhamdulillah, Allah masih beri kita kepercayaan, masih memberi kita umur panjang dan bisa berinvestasi bodong. Ya, alhamdulillah banyak anak banyak rezeki ya. Oh iya, kue manis kue asin belinya di hari Senin. Nah, izin mohon izin, mohon maaf lahir dan batin. Bye bye.